وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Хьуна ца го, хӀай Делан элча, шаьш ийман диллина бохуш берш ца го хьуна? Хьуна тӀедоссийна долу Къуръанах ийман диллина ду шаьш, тешаш ду шаьш. وما أنزل من قبلك, хьуна хьалха тӀедоссийна хилла долу китабаш, Таврот, Инжил, Забур, кхидолу пайхамаршна тӀедиссина долу жайнаш а, царах тешаш ду шаьш, ийман диллина ду бохуша, цул тӀаьхьа хӀун до цара? يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Шайна юкъе цхьа хӀума доьжучу хенахь, шайна хьукма, хьукма дайта тӀагӀуте боьрзу-кх уьш. ТӀагӀуте шайна хьукма дайта реза бу-кх уьш баха. وقد أمروا, АллахӀа цаьрга амр дина дац, أن يكفروا به, тӀагӀутан инкарло де, керстаналла де, и бакъ ма е, бохург ду иза. Гена хила тӀагӀут, АллахӀ доцуш, шарӀ мел доцуш долу, Дела доцуш долу, ша долу хьукма, и тӀагӀут хьукам ду, адамо диллина мел долу хьукам. Дала Къуръан чохь доссийна доцург, пайхамаран суннат доцург, шарӀ доцург, кхин хьукма дан а дац, кхидӀа долу хьукма шадерг тӀагӀут ду, бусалба наха, кхидолу оцу тӀагӀут хьукмаха цӀанбала безаш бу, гена хила безаш бу, керстаналла дан дезаш бу оцу хьукман. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. ШайтӀан лаьа уьш гена баха, уьш тилабан, нийсонна дуккха гена баха лаьа цунна уьш. Бакъдолу иймано хьоьга, иймана хьоьга шарӀ доцучунна кхечунна хьоьга хьукам ца дойту. Хьо ийман диллина, хьо баккъал ийман диллина валахьа, хьо гӀур вац, хьуна дезар дац тӀагӀут закон, тӀагӀут хьукам, тӀагӀут хьукме хьо верзар вац. ШарӀ хьайн баккъал ийман далахьари, окху аято гойту аьлла, Мухьаммад Амин Шинкъитичо, Дала къинхетам бойла цунах, хӀара аят далил ду аьлла цо, шарӀ доцуш кхечунца хьукам дан реза болу нах, хьукам дойтуш болу нах, хьукам деш болу наха уьш бусалба ца хилар. ХӀунда аьлча АллахӀа يزعمون, шаьш ийман диллина ду бохуш берш аьлла цаьрга. Ийман диллина волчу стага цӀаллиг шарӀ доцучунца хьукам дийр дац, шена ша хьукам деш валахь, я шена хьукам дайта а гӀур вац иза, ша нуьцкъаш вигина вацахь. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: وإذا قيل لهم, цаьрга ахь аьлча: تعالوا إلى ما أنزل الله, хьадуьйла АллахӀа доссийна долу Къуръане доьрза вай, وإلى الرسول, пайхамар волчу доьлха вай, цуьнга хьукам дойту вай аьлча, хӀун олу цара? رأيت المنافقين, хьуна гур бара-кх и мунафикъ наха, يصدون عنك صدودا, хьох дӀабоьрзу уьш, гена дӀаберзарца. Ца лаьа царна Делан шарӀан царна хьукам дайта. ХӀунда шайн дегӀан лаамна тӀаьхьа безна нах бу уьш. Шайн дегӀан лаамна догӀуш дерг Къуръан чохь, суннат чохь хир доций хаьа царна, нийса дерг хир дуй хаьа царна. Уьш нийсо йойза дӀабирзина нах бу, мунафикъ наха тӀехула бусалба бакъо шайна гинчул тӀаьхьа дӀабирзина нах бу. Уьш богӀур бац хьуна, а и аьлча, уьш дӀабоьрзур бу хьуна, гена дӀаберзарца. فكيف إذا أصابتهم, муха хир ду техьа церан хьал? إذا أصابتهم مصيبة, царах цхьа бохам хьакхабелча, بما قدمت أيديهم, церан куьйгаш дина долчунах бахьана долуш, шарӀ доцуш, кхин хӀуманца хьукам дойтуш, къинош хьарчош, куфр деш лелаш бу уьш, и къинош хьарчдар бахьана долуш, Дала бохург а ца деш, шайтӀан луъург динчул тӀаьхьа тӀаккха цара бохам хьакхалур ма буй, бохам хьакхабеллачул тӀаьхьа, ثم جاءوك, тӀаккха хьо волчу богӀур бу уьш. ثم جاءوك يحلفون بالله, цара дуйнаш буур бу. إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا, тхо лууш, диканиг бен лууш ма дацара тхо. Нийсо тӀе, нийса берг бен дезаш ма дацара тхо. Нийсонна тӀе нисдан тавфикъ дезаш ма дара тхо. Эшпаш бу цара буьттарг. Уьш нийсо езаш хиллехьара, уьш хьалхе богӀур бара хьуна хьукам дайта, хьоьга хьукам дайта. Делан шарӀиг боьрзур бара уьш, хьо волчу боьрзур бара уьш. Амма уьш ца бирзина, уьш ца бирзина, хӀинца хӀун а дийца уьш харц луьйш бу хьуна. Бакъдерг дезаш волу стаг вуй, нийсо езаш волу стаг, цо цӀаллиг цкъа шарӀ доцуш кхечунца хьукам дийр дац. ЦӀаллиг цкъа шарӀ доцуш кхечунца шена хьукам дайта реза а хир вац иза, баккъал бусалба стаг. Мунафикъ нехан сифат дуй, хьал дуй, массо а заман чохь хила болу. ШариӀат деза тхуна, и цунца хьукам дан ницкъ бац тхан. ШариӀат далахьара, ницкъ балахьара хьукам дийр дара, шарӀ дӀахӀоттор дара, бохуш хӀуманаш дуьйцу, бакъ дац, Къуръано харцдеш ду шу. Шун шариӀат дезахьара, шариӀат царна хьукам дан шу хьовсур дара, хӀуъа дина, хӀуъа дина. ШариӀат доцу кхечунца хьукамаш дийр дац, шу гена дойр дара тӀагӀут хьукмах. Ас дахь шариӀатца дийр ду хьукам, ца дахь цхьана хьукамца дийр дац. Хьукам шиъ бен дац. ШариӀат ду, тӀагӀут ду, Делан хьукам ду, шайтӀан хьукам ду, кхидӀа а дац. Вай кхоччуш ийман диллина ду, тхо бусалба ду баьхча тоьуш дац. Вай бусалба далахьа, вай АллахӀ хьукман бен вай реза хила ца деза, пайхамар хьукман бен вай реза хила ца деза. Дала пайхамар бохург хьалха хила деза вайн, вай дегӀан лаамаш тӀехь теттина хила беза вай. Дала пайхамар бохий, дан дезаш дуй, цу тӀехь чекхвала везаш ву хьо. Дала пайхамар боху, хьайн хьукам йинчул тӀехь, кхел йинчул тӀехь, даг чохь реза хила везаш ву хьо. Хьо даг чохь цунна реза вацахьа, хьо кхоччуш бусалба вац. Муха а долу суннат далахь, кхидӀа далахь, Ӏамал ялахь, пайхамарс, муьлхха Ӏамал, пайхамарс деана долу суннат далахьа, хьо даг царна хьуна деза дезаш ду иза. Кхоччуш вай муьтӀахь хила дезаш ду АллахӀана, цуьнан элчана, цуьнан шариӀатана. والحمد لله رب العالمين.